Hi folks, hope you are okay. Love to everybody out there. We have not started our second group in Malawi. We have 5 campuses, 5 groups, and another person will be taking, well, it'll be my wife will be taking this group, 5th group, and then Pastor Charles will be taking it the following week. So we have 5 groups. I'll be doing 4. And so before the next class starts, which is in about 10 minutes, I just want to talk about the mission work, the work that me and Dorcas are doing, and the need to support it. We really need you to support the work. There are costs involved. Our website, we have websites. The Africa Without Borders is used a lot by people around Africa that need sorting out and supporting. We have security equipment on the computer, which is Kaspersky, which we pay annually. That needs to be sorted. And there are needs of the college. There is the expense of the helpers are using their phones. You know, I think in the future we need to help them give them support so that they can pay for internet. One group struggles with internet, so we need to provide internet provision for them. And then many of the students need notes. They need the notes printed in Chichewa. And then on top of that, you know, they have practical needs as students and pastors. They're struggling. They need financial support and help. So there's all those going. And then we have the apologetics ministry, where we go to Speaker's Corner and, you know, we get the gospel out there. That needs financial support, traveling down there costs. And God uses that work in an amazing way. And then there are costs in evangelism. I mean, I was out the other day and I didn't film. I don't film it so many times. I film like for 5 minutes, but I don't film fully what happens. But when I go out, there are huge crowds. I'm not just saying it, but they're the massive crowds. Most street preachers, they don't get crowds, but I mean, they're massive. And that's God's goodness. But, you know, so a lot has been done. And I think on the streets of UK, I've reached over 1 million people with the gospel, well over 1 million people with the gospel over the last 8 months. So you've got the ongoing ministry in Europe that we do, particularly in UK at the moment, but other European countries are on the pipeline. We have the apologetics ministry. And then on top of that, we have the African ministry. And these need support. I mean, StreamYard, it costs to put StreamYard on. Also, I have a wife to provide. And the ministry is reaching many people with the gospel. It's building people up in the Word of God. So I'll be doing some streaming next week to fundraise. And I just pray that you support the mission work, you'd support the work, and so we can do God's work. So yeah, so I'm gonna just, it's not started yet. It's another 10 minutes, but yeah, there's a, I'll just show you if I can show you on here. Let's see if I can show. Yeah, let's. So I'll just show you a few things here. I just want to show you this. So I just want to show you. This is Pastor Charles's church ministry here. This is Pastor Charles. Now that, we are ministering With our college now is ministering to quite a number of pastors, and Pastor Charles is one of many. But if you can see Pastor Charles's church there, look at all those children. They all need, Pastor Charles needs support. He needs encouragement. He needs help, right? He's trying to help us run the college, but look, he needs help. Look at all the need that he has there, okay? And this is just one pastor in one church, and we are connected now to, I think we have over 60 students, and we have 5 groups, which is in 5 churches, five areas. But there are many pastors coming to these groups. So there are many groups that we have that are like this. And we need the support. We need the help to help these people. They need help. They need support. Pastor Charles needs support. The college needs support. If we're gonna, it's no good us teaching them theology and the Bible when they've got all these people and needs and challenges. So I'll just show you this. I'm going to do fundraising soon. So look at the pastors there. They need support. You can tell they're struggling. They need help. They don't even have proper chairs. Look, they don't even have proper chairs to sit on. You know. So we're doing a great work. People are getting reached out with the gospel. People are getting saved. So that's Pastor Charles' work there, you know. So we're doing the apologetics ministry. It's international. We're reaching out people there. We've got the street evangelism in Europe, particularly in UK, but we hope to expand to other European countries eventually. We have the African work where we have set up a college there. We still have contact in Ghana. There's still Junior and others that we want to help in Ghana. I also met a Ghanaian pastor who I studied with at college, who I hope to be, we want maybe do a conference next year in Ghana. So all these things, but they need people to support it. So on Monday, I'm going to do a full live from morning till evening, just a full live on StreamYard with GoFundMe's to support the mission work. And I'm going to do that. And I just pray that people will support us and help us, because we need the help. We need the support. We're doing a great work, and it requires people to help us, because we can't do this on our own. So we will do that on Monday. We will do, in fact, we will maybe do it for the week, I think. Hello, Moto. All right, Pastor. God bless you. God bless you. Is everybody okay? Everybody's okay. Are you okay, Pastor? Do you have to walk from your church to this church? Yes, this is my fellow pastor's church, and after here I'll go to my church. Oh, I'm sorry, Pastor. You're doing a good work, brother. Yeah. So, would you ask someone to pray, to start to pray, brother? Amen. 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 Pastor, if you could sing a song, a worship song together, Pastor, if that's possible. I love the Malawi singing. Amen. Amen. Pastor Charles, thank you again for everything you're doing. I pray that God will bless you and your wife, your children, for all that you're doing for us. Pastor's working behind the scenes a lot for us, so thank you very much, Pastor. Thanks so much. Okay, so we're doing class number 3, and we're doing on the existence, the being, and attributes of God. Now, if a businessman came to your village and said he wanted to do business with you, now if a businessman come to your village and wanted to do business with you, you would want to know if he's got a good character. You'd want to know what kind of a person this is before you do business with them. So we when we're thinking about God, we need to know who God is. We need to know what he's like, his character. Osamangokhulupirira chabe yayi, koma tiyenera kuti tidzidziwa kuti Mulungu ine ndani, mwa Mulungu nanga zikhalidwe cha Mulungu njotani. Ngamene example ndi wa business, kunanga wa business ino pangayi ndimene ofanana kwenikweni. So we're going to first of all look at how do we know God exists? First of all, how do we know God exists? Apapa tifanizire kuyambira kaye kuti kodi Mulungu iyi alipo, timudziwe kuti kodi Mulungu amene akupezeka alipo. So if someone reads Psalm 14, Psalm 14, verse 1. Then wina akawerenge Masalimo 14 verse yake ya 1, Masalimo 14 verse ya 1. Verse 1. Wauchitsiru amati mu mtima mwake, kulibe Mulungu. Achita zovunda, achita ntchito zonyansa, kulibe kuchita zabwino. So the fool says there is no God. The fool says there is the in his heart there is no God. So anybody who says there is no God is, according to the Bible, is a fool. Wina aliyense amene anganene kuti ah, kulibe Mulungu, ndikuti amenewo ndi chitsiru. Amene angakambe kuti kulibe Mulungu kunjapo, ndikuti munthu ameneyo ndi chitsiru chifukwa ndosazindikira. Haleluya. If the atheist says there is no God, that means there's no meaning to life, and it means there's no right and wrong. So to be an atheist is very silly because you lose the meaning to life and you lose what's right and wrong. May repeat, sir. So if someone says they if an atheist says they don't believe in God, they become fools because if there is no God, there's no meaning to life and there is no right and wrong. So to deny God means there's no meaning and there's no right and wrong. So it's foolishness to deny God. Alipo anthu ena amene amaphunzitsa kunena kuti kulibe Mulungu kunjaku. Iwowo ndi olama kwambiri. Ife ngati tikana kunena kuti Mulungu kunja kuno kulibe, ndekuti ifeyo mwa ife choonadi mulibe, komanso ndikuti ifeyo ndife anthu osazindikira chifukwa Mulunguyo ndikuti alipo. Koma ena amaphunzitsa kuti kunja kuno kulibe Mulungu. Amene amaphunzitsa kuti kunja kuno kulibe Mulungu ndi zitsiru, ndi osazindikira kulenga. Haleluya. Amen. In Ghana, there are people on TV in Ghana now teaching the young people that there is no God. And young people are believing it because many pastors are scamming and just wanting money. So the young people are beginning to not believe in God and listen to these atheists. So they, Ku Ghana, yeah, it's okay. Ku Ghana kuli ma TV ena amene amaphunzitsa wanthu kunena kuti kunja kuno kulibe Mulungu. Ndiye anthu ambiri ayamba kuwatsatira chifukwa amaphunzitsa zimenezo. Nkhani mazibusa omwenso amatsatira chifukwa amaphunzitsa zimenezo. Iwowo cholinga cha kufuna kuti angobweretsa ndalama kuti apindule. Ameni. But these Ghanaian young people that follow the atheists, they don't realize they have become fools. These young Ghanaians that follow the atheist, they don't realize that they've become fools. Iwo kuli anyamata ena ku Ghana amene amatsatira maziphunzitsi kapena kuti ulaliki umenewo uli onama, uli onyenga. Samadziwa kuti ziphunzitso zimenezo ziyafikitsa kuti iwo akhale osazindikira kapena akhale zitsiru za wanthu, chifukwa ziphunzitso zimene akuti kulibe Mulungu ndiwo amatsatira zimenezo. Ndi kutsatira zimenezo samadziwa kuti akhalanso nawonso zitsiru za wanthu. Ameni. So if you turn with me to Romans chapter 1, verse 19 and 20. Romans chapter 1, verse 19 and 20. Aroma 1 verse 19 ndi 20. One. 19 20. Pa 19, chifukwa chodziwika cha Mulungu chaonekera mkati mwawo, pakuti Mulungu anachionetsera kwa iwo. Pakuti chilengedwere dziko lapansi zaoneka bwino zosaoneka zake, ndipo mphamvu yake yosatha ndi umulungu wake, popeza zazindikirika ndi zinthu zolengedwa, kuti iwo adzakhala opanda mawu akuwiringula. So Paul says that creation tells us there is a God. Paul says that creation is telling us there is a God. Paulo akunena kuti chilengedwe china chilichonse chimene timaona, kandi mwezi, nyenyezi zija, zimationetsera kuti zimenezo kuli Mulungu. Ameni. So the atheist who says there is no God, he is lying to himself, because he knows when he looks at creation, he knows that only God could have made this beautiful world. Akuti anthu amene ali onyengawo amangozinamiza okha kunena kuti kunja kuno kulibe Mulungu, koma akamaona chilengedwe chonse chokongolachi, iwo amadziwa kuti asizingangidwe zokha koma analenga eni Mulungu, koma iwo amangozinamiza okha. Ameni. Imagine you're walking down the road and you find a mobile phone and you pick it up and you run to the village and you say, "I found a mobile phone. This phone made itself. This phone made itself." All the people in the village would laugh at you. Pakuti wina akuyankhupayika chitsanzo kuti akuyenda mudzi ngati umu kapena msewu ngati umu mudala muja, ndiye wapeza foni msewu muja, waitenga foni apita ku nyumba kukauza zinzake kukanya kuti afoni mwayiona iyi, afoni iyi basi inangozipanga yokha, ilibe mwini wake amene anayipanga foni iyi. Ndiye kuti anthu pokukuona iwe akuseka chifukwa foni idapangidwa ndi anthu ina. Amen. And someone created the phone. And so when an atheist says there is no God, he's saying the world made itself, which is laughable. Only God could have created this world, just like someone created a phone. Foni ina iliyonse imene ili foni idachita kupangidwa ndi munthu, adachita kuyikonza ndithu munthu. Ndi chimodzimodzinso Mulungu adalenga dziko lino lapansi bwinobwino. Alipo anthu ena amene akunena kuti kunja kuno kulibe Mulungu ndipo dziko lapansili inangopangidwa lokha osati ayipanga ndi Mulungu yani. Amene aja kungonama chifukwa chilichonse chinapangidwa ndi Mulungu. Ngakhale foni yonso imapangiranso ndi anthu. Ngati anthu amapanga foni, ndiye dziko lapansili ngakhale kupangira yokha ayi, ndiye kuti inapangidwa ndi Mulungu. Ameni. So, one of the attacks upon young people and the church today will be from the TV and mobile phones and the government pushing atheism to try and get you not to believe in God. But just remember, if you don't believe in God, you become a fool. Ngakhale mabungwe aboma enanso anthu osazindikira aja amene akuphunzitsa ziphunzitso zonyenga akuwauza anthu osakhulupirira Mulungu yayi, zilibe ntchito zimenezo. Komano ife tikukuwuzani pano kuti ngati simukhulupirira Mulungu, mukhala zitsiru za wanthu, chifukwa Mulunguyo ndiye mlengi wa zonse. Ameni. So the second question, so we how do we know that God exists? We know because creation tells us. But next one, what is God in himself, in his being? What is his being? That's what we're going to look at now. What is the being of God? Who is God in his being? Taona choyambirira kaye kuti Mulungu akupezeka kuti. Taona Mulungu iye kuti akupezeka muchilengedwe chake china chilichonse. Pali pana mphepo ikomba chonchi, timaza kuti Mulungu alipo. Kali pana mapiri aja, timati Mulungu alipo. Kali pana nyenyezi, timati Mulungu alipo. Kenako zimene zazoona kuti Mulungu iyi ndiye kuti alipo. Ngakhale pena akaona kuti Mulungu kulibe, koma Mulungu alipo. Tikamapuma chonchi, Mulungu alipo. Komano tifalikambenso chinanso tayi namba 2 kuti kodi Mulunguyi amapezeka kuti? So now Kapena amakhala. We look at John chapter 4, verse 24. John chapter 4, verse 24. Yohane 4 verse 24. 24 verse. Mulungu ndi mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi mu choonadi. So God is a spirit, first of all. I'm made of flesh, but God is made of spirit. Mulungu ni mzimu. Kationa anapanga thupi chilichonse, koma Mulunguyo payekha ndi mzimu. Amen. And God is a person. He has a name, Yahweh, and he speaks. Exodus chapter 33, verse 11. God speaks. He's not like electricity, he is a person who speaks. Exodus 33, verse 11. Mulungu ndi mzimu. Iyeyonso ali ngati munthu, amayankhula, amachita, amagwiritsa ntchito china chilichonse. Iyeyo sakufanana ndi magetsi kapena kuti kungopanga china chilichonse ayi, koma ndi mzimu. Tiye tikawerengeni Exodo 33 verse yake ya 11. Amayankhulanso ndi munthu Mulunguyo. 33 verse 11. 11 verse. Ndipo Yehova ananena ndi Mose kuponyana maso monga munthu alankhula bwenzi lake. Ndipo anabwera kunka ku chigono, koma mtumiki wake Yoswa mwana wa Nuni ndiye mnyamata msinkhu wake sanachoka mu chihemacho. So our God is a person. He hears, he sees us, he hears us, he knows where we are. An idol that people worship, an idol is blind, an idol is deaf, an idol cannot speak. But our God speaks, our God hears, our God sees, our God is alive. The idols, they are dead. Mulungu wathu ndi amene ali wamoyo. Iyeyo amayankhula, amamva, amachita chilichonse. Pamene zilipo ali ngati mafano, mafano aja samamva, samayankhula, ndi akufa. Koma Mulungu wathu ndi osafa, ndi wamoyo. Iye amatha kuchita chilichonse chimene chingathe kukhala chinthu. Ameni. Turn to Isaiah 40, verse 18. Isaiah 40, verse 18. Yesaya 40 verse 18. Yeah. Verse 18. Mudzafanizira Mulungu ndi ani tsopano, kapena mumuyerekezera ndi chithunzithunzi chotani? Nothing can be compared to him. In Ghana, I know that in Ghana, I've seen pastors' wives, they're in the church singing and dancing, pastors' wives, and then after church, they go and see the fetish priest and get involved with black magic, trying to get a blessing to go to the USA. And that the reason why they do that is because they don't realize that God is a great God and they should seek God and not go to the fetish priest. Mulungu palibe amene tingamfanizire naye. Ndi Mulungu wabwino. Pamene ku Ghana azimayi kapena kuti akazi amazibusa osiyanasiyana amapita ku church kukayimbira, kukavinira kumeneko. Koma akachoka kumeneko chakumadzulo akamva zili pali magule amakayimbanso m'manja kukavinanso kwambiri akamva kuziphunzitso zinaso kali kuli maprofeti ena a dziko lapansi amapitanso kumeneko kukanamizidwanso kumeneko koma iwo achoka kuchichi sakudziwa kuti Mulungu amene tikutumikira ife ni Mulungu wamphamvu komanso ni Mulungu woona. Amen. Turn with me to Jeremiah 23:24. Jeremiah chapter 23, verse 24. Yeremiya 23 verse 24. Verse 24. Yes. Kodi munthu angati kumubisika kuti ndisamuone iye? Ali Yehova. Kodi ine sindidzaza kumwamba ndi dziko lapansi? Ali Yehova. God is everywhere. He sees everything. So if people believe that, police officers would not be taking bribes and people would not be lying because God sees what they're doing and God sees what you're doing. Mulungu ali ponseponse ndipo Mulungu amadziwa china chilichonse. Ena ake akatinamiza koma ngakhale atinamize koma Mulunguyo amaona chilichonse chimene ife tingachite pa dziko lapansi kati bisala pansi tibisala kwa Mulungu amationa. Amen. Turn to Psalm 90, verse 2. Psalm 90, verse 2. Masalimo 90 verse 2. Masalimo 90 verse 2. Verse 2. Asanabadwe m'mapiri kapena musanalenge dziko lapansi ndi lokhalamo anthu, inde kuyambira nthawi yosayamba kufikira nthawi yosatha, inu ndinu Mulungu. Amen. Amen. God has always been, God has always existed before the mountains, before the stars. God has always been here. Always, forever. He has always been here. Mulungu analipo kuyambira pachiyambi ngakhale mpaka pano akupezeka nyenyezi zisanapangidwe mwezi zisanapangidwe iye zisanapangidwe iye Mulunguyo nkuti analipo kale iye mbayikhalire. Turn with me to Psalm 147, verse 5. 147, verse 5. Masalimo omweyo 147 verse 5. 147 verse 5. Verse 5. Ambuye wathu ndi wamkulu ndi wamphamvu zambiri. Amen. Nzeru yake ndiyosatha. And then finally, Psalm 130. So there, it telling you that God knows everything, everything. He has all knowledge. Akutiuza ndodziwa china chilichonse. Yeah, he has all knowledge. He knows everything. Iyeyo ndi wanzeru zonse ndipo china chilichonse akuchidziwa Mulunguyo. So turn with me to Psalm 115, verse 3. Masalimo imweyo 115 verse 3. Verse 3. Koma Mulungu wathu ndiye ali mmwamba achita chilichonse chimkonda. Amen. Amen. So we have seen that God is a spirit. He's a person that speaks. There's nothing compared to him. He is everywhere. He is eternal. He knows everything. He sees everything. And he chooses what he wants to do. Taona kale kuti Mulungu ndi mzimu ndi munthunso ngati chonchi amatha kuyankhula amamva amachitachita Iyeyo ndi wamkulu kuposa wina aliyense amene angafane naye. Komanso apa tikumva kuti amapanga zimene iye azikonda. This is the our great God. He does not consult with the angels. He doesn't ask angels for his opinion. He doesn't ask presidents or kings for his opinion. He doesn't ask you for his opinion. God does what he wants to do, for he's a great God. Mulungu ndi Mulungu wamkulu kuposa milungu yonse ya dziko lapansi. Akafuna kuchita kanthu safunsa president, safunsa nduna, safunsa ine, safunsa awo. Iye akapanga chinthu amapanga chimene iye afuna kuti akachite munthu chimenecho. Amen. So in Nigeria, there are many fraud boys because they can't get work and life is hard. They stop believing in God and they start to fraud, and they use Facebook and they pretend to be women and they scam the white man in America or UK and take money. And they do it because they think God is small. God doesn't care. So we will fraud people. And so they destroy their life and they miss trusting and worshiping God. Ku Nigeria kuli anyamata ena amene ntchito imavuta kupeza ku Nigeriako. Ndiye ngati ntchito ikasowa kupeza ku Nigeriako, iwo chimene amapanga ku Nigeria anyamata amenewa amagwiritsa ntchito mafoni ngati pa Facebook. Ngati ndi mnyamata amakatenga chithunzi cha mtsikana wokongola bwino kupita kukafunsira achizungu, maiko azungu, akafunsira achizungu aja. Kenako amanyengerera nkuwatumizira ndalama nkuwapatsa. Iwowo chimene amakhala mumtima mwawo amanena kuti kulibe Mulungu amene angathe kuwapatsa zokhumba za mtima mwawo. Ndiye ndikuti ife tipange tikhale ngati ma scammer zokuti mwina akatsali odyera anthu ndalama kudzera pa Facebook. Iwo sakudziwa kuti Mulungu ndi Mulungu wamkulu oposa zimene iwo akuzidalirazo. Amen. And these Nigerians, fraud boys, have moved into Ghana, and now the young boys in Ghana are now doing the frauding. Manigeria amenewo wakuchoka kwawo ku Nigerianso amapitanso ku Ghana. Akupita ku Ghana kukanyengereranso anyamata ena. Anyamatanso onawo ku Ghananso ayambanso kupanganso zomwezo ngati mmene amapangiranso ku Nigeria, kusokoneza wanthu kapena kuti kubera wanthu kudzera mu njira za pafoni, wanamiza ngachithunzi ya mkazi pali ndi nyamata, cholinga zoti apasire ndalama. Where I lived in Winneba, there was Nigerian fraud boys living all around me, many of them. And at night, we could see them going out and they would do rituals, killing animals, and they even killed people to do witchcraft to try and get money. That's what they did. Winneba ku Ghana kumwe ku Winneba kumene ana ali kukhala mkuluyi kumene konsa kuti ma Nigeria ena amapitanso kumeneko pamodzi ndi anyamata ena ku Ghana. Amakapita kumeneko kupita mwa zising'anga ena, mwa ziprofeti ena, ena mwa zising'anga, kufuna kuti iwowo adalisike kapena kuti akhwime. Ndi anthu ena ankapanga uzazi kuti inu mulemere pitani mukaphanani anali kupha nawo cholinga kuti iwowo atchuke alemere. Haleluya. And there were these two church boys in Ghana. They went to a fetish priest, and the priest said, "Bring me the blood of a young boy." So the two young boys, they went to church and they got this young boy and said, "Come with us to the forest." So they took him on their motorbikes to the forest and they killed the young boy. They got his blood and they took it to the fetish priest so that he would bless it, so that they would go to America and have money. Kunali nyamata inapo akulejera ku Ghana kwa awiri amene amatumikira. Ndi nyamata mmodzi anapita ku church kwina. Kukanyengerera nyamata mmodzi amene anapita ku churchiko, ndakuti anamunyengerera kuti kwera njinga motoyi ipite ku nkhalango ina. Ndi ali ku nkhalango, anapita ku nkhalango ina, akafika kumene kuja nzakeyo anakamupha. Atamupha, kuti amamunyengerera ndi asing'anga kumeneko kuti ulemere, anatenga mwaziwo nkupasa sing'anga cholinga zoti iyeyo adalisike. Zosakhala bwino. Amen. So why have these young boys in Nigeria, why have some of the young boys in Ghana gone to witchcraft and gone to these fetish priests? It is because they don't understand how great God is. They have a small view of God. They need to see how great God is so they would not seek evil, but they would continue to follow God. Their view of God is so small, they've been tempted to go in the evil path. Aku Ghana waliwo ku Nigeria, nyamata ameniwa amapanga zoyipazi chifukwa chani? Iwo amapanga zoyipa zimene amaona ngati Mulungu sangathe kuwapatsa zimene iwo akufuna. Ndiye chifukwa chake ifeyo kusamadziwa kuti Mulungu angathe kupanga zimene akufuna, nchifukwa chake amayamba kupanga zaupandu, kukhetsa mwazi, kupereka nsembe zosadziwika bwino kuti adalisike. Koma akuyenera adziwe kuti Mulungu, Mulungu uyu ndi Mulungu wamkulu amene amachita zinthu, amene amachita zinthu zodabwitsa. Zimene zili zoyipa amazitembenuza Mulungu kukhala mu nyengo zabwino. Ndiye ifenso ngati kupana nyengo zimene tikupita zoyipa, Mulungu azitembenuza kukhala nyengo zabwino. Timudziwe Mulungu amene ndi wamkulu. Amen. Imagine one of you young men or ladies, you go to the city to buy food stuff. And when you're there, you see a fraud boy. He has gold ring, fast car, nice house. And you might think, "Here I am in my village, poor, hungry. If only I do frauding like the fraud boys, I will have what they have." But what you are doing is you are leaving the God Most High. You are disrespecting the God Most High. He is your God and He is worthy of praise, even when we are hungry, even when we are poor. He is worthy of praise and worthy to follow. May you repeat? Network was not good. I was saying that imagine one of you go to the city center in the city to buy food stuff, and you see a fraud boy. He has fast car, he has big house, he has gold chains and money. And you get jealous and you think, "I go back to my village and I'll be hungry. Why not do I do what the fraud boys do?" But just remember that your God is the God Most High, and He is worthy of praise. And so you must never get jealous, but honor your God and follow Him, even when it's hard. Akuti tangukhala ndi mupeka chitsanzo chabe, amakapeza nyamataja amakupeka chitsanzo nakuti wina wa ife apita mtawuni kandipanga pakati pasange, apita mtawuni kukagula zakudya. Ali kumeneko akuti akupeza munthu wina ake ndi galimoto labwino kwambiri, nyumba yabwino, china chonse yabwino. Kumene kwathu nkosauka, nkovutikisitsa. Akuti ife tisatenge, tisatengeke nkusatira anthu amene aja kuchita bwino ajayayi. Tena kuti tipite ku nyumba ngakhale tili tikukumana ndi mavuto, tikukumana ndi njala, sizikuyenda bwino, koma Mulungu wathu ngotembenuza zinthu. Mmene nyengozo zikulimba, iye Mulungu ichoni, Mulungu wabwino, amazitembenuza kukhala nyengo zapamwamba. Amen. Our God is the Most High, and we're to worship Him and give Him glory, and He deserves our best. So just remember how great our God is. Mulungu wathu ndi wapamwamba, ndi wamkulu. Iye ngoyenera tizimulemekeza, tizimukweza nthawi zonse tikamapembedzera. Tidziwe kuti Mulungu wathu ndi wamkulu kuposa milungu yonse dziko lapansi. Timulemekeze pa chilichonse. You say, "Pastor Jason, yes, I believe in God." Well, in Ghana, I told you that pastors' wives can be seen going to the fetish priests. But it's normal in Ghana for people to be dancing in church on a Sunday, and then through the week they go to the fetish priest for black magic in the hope they will get money. So they are hypocrites. They are playing with the devil. Yet they're dancing on a Sunday, but yet through the week, they are dancing with the fetish priest and they are dancing with the devil. Takamba kale mumbweza mbuyo muja kunena kuti azimayi amazibusa amavina kusangala mu church, koma kenaliwa pameneponso amankaso kapembezeranso milungu ina mkati mwa wiki. Akunena kuti mmene zilili apapa, tikamatumikira Sande lija kukana kumene papa amatumikira Sande, anthu amatumikira tumikira, koma mkati mwa wiki anthunso ajamakayambanso kapanga zinthu zawo zimene zili zosalemekeza Mulungu, zomunyoza Mulungu, amakayamba kapembedza mafano osiyanasiyana, kuiwala kuti kunja kuno kuli Mulungu. Izizi sizabwino kuzilambira, omulambira ndi Mulungu yekha. Amen. And you might say, "No, Pastor Jason, you are being too hard on the Ghanaians." Let me tell you a story, which is a true story. Every year in Ghana, for 4 weeks, this is a true story. Everywhere in Ghana, for 4 weeks, all the churches are told to be quiet. They are not allowed to play music. Why? Because the fetish priests all over Ghana tell the churches to be quiet because our gods need to sleep. Akuti ku Ghanaku zimene kubambazo ndi zona tsopano, chifukwa iye ku Ghana kwakhalako. Akuti ku Ghanaku pachaka amapereka mpata milungu 4 kuti anthu ngati machechi mwawo mumayimba ng'oma asayimbe ng'oma, ngati mumayimba mabandi asayimbe mabandi, kaya muli zida za mtundu wanji asayimbe zidazo, kaya ngati anthu amayimba mmanja okauka manja asayimbenso. Akuti anthu amalamula zimenezo kwa milungu 4. Chifukwa chani? Akuti chifukwa chona kuti kuli anthu ena kumeneko iwo zodamba Mulungu amalamulira kuti anthu azizina zimene samafuna. Akuti Mulungu wawo iwowa akugona, iwo wawo iwo akugona, ndiye mukayamba manja, mukamavina, mukamayimba ng'oma zija, mumakhala ngati mukumsokosa Mulungu akugona pamupasa mpaka apume. So you have these big bishops and apostles and pastors and the churches singing, prophesying, doing miracles. They say they're powerful, but then 4 weeks of the year they go quiet for the fetish priest so that they don't scare the other gods. So it tells you that these so called mighty men do not know the Most High God. They do not honor the Most High God because nobody can stop us worshiping our God. Akuti ife kandi ife mazibusa kaya mazibishopu nthawi imene kugana kumene kulizina amapanga kani mazibusa amatumikira bwino, kaya kuti aneneri amanenera bwino, kani maposta amapanga kani mazibisho amachita amalalika mosa amalalika kwa mphamvu, koma awiki 4 amenewa amauza kuti mukhale chete, Mulungu athu ndanaka kuti akugona ndiye musokoneza. Ndiyeno iwo sakudziwa kuti Mulungu wathu ndi wamphamvu woposa milungu imeneyi. Koma anolera kutilimbikitsa mkulu kunena kuti kaya munyengo zotani, kaya munyengo zotani, tisaleke kutumikira Mulungu ndi mmene ife timatumikirira. Kaya ngati tili ng'oma, imbani ng'oma, palibe chomulesa Mulungu yomutumikira nacho. Kaya timavinira, tivinire Mulungu, tisaope munthu chifukwa Mulunguyi ndi Mulungu wamkulu kuposa milungu yonse. Amen. So our God is a great God, so we don't have to fear the devil. We don't have to fear the fetish priest. We don't have to go the way of the fraud boys. Our God is a great, mighty God who created this universe, created this world. And we should honor him all our days. I was saying, our God is a great God, so we don't have to fear the devil. We don't have to fear the demons. We don't have to fear the fetish priest. We don't have to fear anybody putting curses on us. We don't have to fear anything because our God is the great God of all. Ifeyo chonde tisakhasimala kugana chasiya, tisamaope china chilichonse, tisaope mzimu ina lonse wopseza. Tisamaope ziwanda, ife zimene ziwanda tsopano. Munthu asatiopseze, koma tikuyenera kuti ife tiphunzitse, tilalikire, ngati kuli kufuna tivine, ngati kuli kuyimba tiyimbe, chifukwa Mulungu wathu ali kumtumikirayo wamkulu kuposa milungu yonse. Ameni. So we've looked at how do we know God? If you reject God, you're a fool. Secondly, we've looked at who God is in himself. He is a spirit. He speaks. We can know him, and he's a great, mighty God. Now we're going to ask the question, what is God like? What is God like? Taona zimene takhala kuphunzira apa. Taona kuti Mulungu kodi akupe alipo. Taona kuti Mulungu alipo, amayankhula, amachita chilichonse. Tikaona zilengedwe zili zimatanthauza kuti Mulungu alipo. Komanso Mulungu ni ndani? Taona kuti Mulunguyu ndi mzimu woyera amene amachita akhala kuyankhula mudapimiki ifenso kuyankhula nafenso. Komaliza apa tifanire chinthu china chafanana nazitafu, tifanire chinthu china chomaliza apa kuti kodi Mulunguyu amakonda chani, zani chani zimene kapena zimene amazikonda. So if someone could read Isaiah chapter 6, verse 3. Isaiah chapter 6, verse 3. Isaiah chapter 6, verse 3. Tiwerenge Yesaya 6 verse 3. 6 verse 3. Verse 3. Ndipo wina anafuwula kwa anzake nati, "Woyera, woyera, woyera, Yehova wamakamu, dziko lonse lapansi ladzala ulemerero wake." So is holy way? What is holy in your language? Way, way? In Malawi language, the word holy in your language is way, Chiyero. Chelo. Chiyero olo woyera. Okay, I'll learn it. I will learn it next time. Chiyero, woyera. Chelo woyeya. It's the same. Woyera and chiyero. Chiyero. Holiness is chiyero. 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 Chiyelo. Yes. God is Chiyelo. Chiyelo. God is Chiyelo. Woyera. God is Chiyelo. Mulungu ndi woyera. And you, if God is Chiyelo, you have to be Chiyelo. Ngati Mulungu ndi woyera, ifenso tikhale woyera. In your house, you have to be Chiyelo. Nyumba mwathunso mukhalenso chiyero. When you're doing business, you have to be Chiyelo. Mabizinesi amene timapanga geji akhalenso ya chiyero. You don't put your prices high to cheat people. You be Chiyelo. Sitinganamizire wanthu kapena kupanga zinthu mwakakamiza wanthu, koma ife tipange zinthu mwa chiyero. If you're doing ministry, you have to be Chiyelo. Mukamatumikira, kutumikira kukhalenso kwa chiyero. As young men and young women, you don't sleep together till you get married. Chiyelo. Anyamata, asungwana, musakafike pogonana muyambe mwakhala achiyero kaye. Preachers today do not preach on Chiyelo. Atumiki a nthawi zino safuna kulalikira za nkhani ya chiyero. Years ago, preachers used to be Chiyelo preachers. Years ago, preachers used to preach on Chiyelo much, but they don't now. Anthu a zaka za mbuyozi, zaka zakalekale, zakamalalikira. Ankalalikira amalalikira ndithu anthu anali woyera chiyero, koma masiku ano anthu akungolalikira opanda chiyero. Amen. They preach prosperity, but they don't preach chiyero. Anthu akungolalikira basi mulemera, muchita bwino, muchita bwino, sakulalikira za chiyero. So people go to church, they dance up and down, but when they go home, they run their business like the devil. So their church, they pretend, at church, they pretend to be following God, but through the week, they are living like the devil. There's no chiyero in their life. Anthu akupita ku church kukatumikira, kukavinira, akamabwereranso kunyumba kuja kumapanga bizinesi zawo, koma anthuwo akupanga zinthuzo mopanda chiyero. When you're at church or when you're at school or college, at work, you should be living chiyero. Ifeyo kani pakati sukulu, kani ku church, kani ana sukulu, kani kuma college, tikuyenera tionetse chiyero. Amen. That's why in Ghana there is so much corruption everywhere. Even the church people, when they go to work or when they go home, they are not living chiyero life. And so they are living a worldly life. And that's why there is so much corruption in Ghana. So you must start living a chiyero life. Your God is chiyero. And so in your life, you must live like him, chiyero. Otherwise, corruption comes in your country. Ku Ghana anthu ambiri akupanga za chinyengo, kupanga zosayenera, kuchita zosayenera. Nkhani yake iwowo alibe chiyero. Munthu ukafuna kuti ukhale moyo wabwino wa Khristu Yesu, ukuyenera kuti ukhale mu moyo wa chiyero. If you want power in ministry, you want real power in ministry, it doesn't come with a title. It doesn't come wearing a dog collar. It comes by a chiyero life. A chiyero life is power. Kukhala musa, kuvala kolapa, kukhala ndani, zimene sizitanthauza kanthu, koma mbusa wabwino, bishop wabwino akuyenera kukhala wa chiyero. Hallelujah. Anything in your life that's not right, ask the Lord to forgive and walk a chiyero life, and you will have power in your ministry. China chilichonse ngati sichili bwino, tipemphe Mulungu kuti atikhululukire, atipatse chiyero, ife moyo wathu wauzimu uyende bwino. Ameni. Amen. There must be no idols in your house. There must be no witchcraft around you. There must be no lying or stealing or cheating or sleeping around. You need to go the way of your God, chiyero. Tisalole nyumba mwathu kuyikamo za mafano, pachiki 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 za mafano. Tisamalole kupita mwa asing'anga, tisamalole kupanga zinthu zoyipa, koma nyumba mwathumo tiyikemo chiyero. Pena paliponse tingachitezo tizipanga zinthu za chiyero, chiyero. I challenge you right now. I challenge you right now. Just one of you to say to God, "I give all my life to you. Take my body, take my heart, take all of me." And that boy or girl will be a chiyero boy, a chiyero girl, and God will shake Malawi. Akuti ife tikapereka moyo wathu pa mbuye, pa Mulungu, kuti atate, mundilandire ine wochimwa ine, china chilichonse ndikupanga chosakhala bwino, akuti moyo wathu udzakhala wa chiyero. Ukakhala wa chiyero, ndikuti chilichonse imene tingapange ndi chiyero, chiyero, chiyero. Komanso Malawi adzasinthika chifukwa cha anthu a chiyero. Amen. But if some of you girls, young girls, are on TikTok dancing, and some of you boys are always on your phone, you'll waste your life. But if you give your life to God, all of it, every bit of your life to God, and ask Him to help you to live a Chilelo life, you will be a great servant of God and have an impact in Malawi and beyond. You'll have a big impact. Achinyamata, achisungwana, musamangokonda zongochezacheza iyayi, koma timulole Mulungu akhale mbuye mpulumutsi moyo wathu. Iyeyo adzatipatsa chiyero. Tikakhala ndi chiyero patsogolo pa moyo wathu, tidzakula, tidzakhala atumiki amphamvu oposa azitumiki ena, chifukwa mwa ife muli chiyero. Obedience is power, obedience is blessing. A Chilelo life is power, a Chilelo life is blessing. Kumvera ndi kwabwino kwambiri, madalitso ndi abwino kwambiri, koma chiyeronso kwambiri. Chiyero chibweretsa ku madalitso ochuluka pamoyo wathu. Anthu amene akhala ndi chiyero mkati mwawo, madalitso amakhalapo ndi ochuluka pa iwo. Amen. Some of you young men are jokers. You're playing around, and it's time to get serious. It's time to be a warrior for God, but it starts by cleaning your life up, by making your life under Jesus a Chilelo life by the Spirit of God. Achinyamata, achisungwana komanso tonse tili munofe, tisalole kumangopanga zinthu zongochezacheza. Ntchitoyi ndofunika anthu akhale achiyero, kuti moyo umene tikutumikira ukakhala ndi Khristu komanso kutumikira mu chiyero umapindula, umakhala pamwamba chifukwa cha chiyero. I'm challenging you. I'm challenging you right now. I'm challenging you like Elijah challenged the prophets of Baal. I'm challenging you, young man, to be a Chilelo man, to be on fire for God, to take Malawi for God. But it will not happen until you be Chilelo and start to be serious about the things of God. Ndifuna ndikuchallenjeni lero, anyamata, azibambo tili muno pamene mkati muno, musayende mdziko lapansi, koma wina aliyense ayende muchiyero. Akayenda muchiyero, dziko la Malawi alisintha, ligwedezeka, chifukwa dziko la Malawi likufunika anthu amene akhale muchiyero. Haleluya. Forget connection, forget money, run after a holy God. Run after the holy God, pursue him with all your might and serve him and take Malawi for Jesus. Tisakonde ndalama, tisakonde zofuna zokhumba zathu, koma tiye tikhale anthu achiyero. Malawi ikufuna anthu achiyero kuti ipulumutsidwe. Malawi ikufunika anthu achiyero. You are the future leaders, but it starts with your own heart. Give that heart, all of that heart, every ounce of that heart. Give everything in that heart to your holy Chilelo God, your Chilelo God. Give him your heart and let your heart be Chilelo, and you will be a mighty man and a mighty woman of God. Ife tikuyenera tikhale anthu achiyero. Tikakhala anthu achiyero, china chilichonse chikufunika pa dziko pano, kandi uthenga wabwino kakutumikira, zikufunika anthu akukhala muchiyero. Tikakhala muchiyero, tidzakhala mzimayi wamphamvu kutumikira Mulungu. Tikakhala muchiyero, tidzakhala amuna amphamvu kutumikira Mulungu. Zikusowekera tikhale chiyero. So, right now, we'll just be quiet for a minute right now before we continue. And this minute, some of you need to say to God, "I've had enough of being a joker. I'm going to take you seriously, God, and I'm here to serve you with all my heart." Let's just be quiet for one minute. And some of you give your life to serving God forever. Haleluya. Katika nthawi yanga tikhani tili chete, tipereke moyo wathu kwa Mulungu, timuuze kuti zimene ndakhala ndikuchita zija ndi zopanda chiyero, sizinapindulitse moyo wanga, koma lero chifukwa cha mawu achiyero wanditsa kuti, Ambuye, mundisinthe ndikhale wa chiyero. Amen. Just 60 seconds. Just give them 60 seconds to take on the challenge of what I've said. I just feel the Holy Spirit speaking to them. Thanks so much. Amen. Amen. So we continue. Psalm 145, verse 17. 145 Masalimo verse 17. 145 verse 17. Verse 17. Yehova ali wolungama mu njira zake zonse, ndi chifundo mu ntchito zake zonse. So God is righteous. Everything he does is righteous. The judges should be like God, righteous. The police should not take bribes, but be righteous. If any of you young men or women become a police officer, you should be righteous, not taking bribes. If you get a job in the government, you should be righteous. Mulungu tamona paja kuti ndi chiyero kapena kuti ndi woyera. Apanso mmene awerengera mulikumvanso kuti Mulungu uyu akuti ndi wolungama. Ndiye ukakhala kuti ndiwe mpolisi kandi munthu wamba kandi wapa ntchito, ukuyenera kukhala wolungama, ameni, kapena wachilungamo. I don't know what it's like in Malawi, but in Ghana, if you get a taxi, the police will stop you and you have to give them some money. They tax you. I don't know if that's the same in Malawi, but this is not right. The same here in Malawi. Same in Malawi. And that's because they don't believe in a God that's righteous. Ku Ghana aku kawuyendetsa galimoto ukumana ndi apolisi kana traffic akuyimisa, banja apa aya ya banja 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 nkhani apa sayani kodi ndalama ndati sikuza kuti kuti kuMalawi kunko zimachitikambo dada zimachitikanso. Ndabona kuti tikwena tikhale anthu achilungamo pamaso pake pa Mulungu, ameni. But you, as a Christian, you should be righteous in everything you do. You don't put your prices up more than the goods that you're selling. You don't put them too high to cheat people. You sell your goods at the market at a fair price. You should be righteous. Ifeyo ngati timagulitsa nditu agenise amagenigenise ngati tikugulitsa malonda athu kandi ayani kandi ayani tikankamasika paja tizikamba kaona kaya kuti malonda athu akuzakakusa bwanji ma 100 kwacha ma 500 kwacha onse tichimtengo chino iyayi. Tikhale anthu achilungamo. Mukapanga chilungamo bizinesi yanu iyenda bwino chifukwa cha chilungamo chomwe chija, ameni, samire anthu. In Ghana, a minister stole millions of dollars from the government. She was a minister, and the government was giving her money to build schools and hospitals and things. And she took the money and she hid the money in her houses under the floorboards, millions of dollars. And then she was found out, and now she's gone to prison. So people can cheat, but God catches them in the end. In the end, they get catched. So you are to be righteous, and if you do wrong, God will find you out. He will do something to you in the end, and you will pay the price. So don't think you can be unrighteous and get away with it. You can't get away with it. Ku Ghana kuli nduna ina, kulali nduna ina ake imene imagwira ntchito kuti tikuboma. Nduna imeneyo ndi amalandira ndalama zochuluka, mamiliyoni mamiliyoni ya ndalama zaboma ku Ghanako kuti mukamange masukulu, mukamange zipatala, mukamange izo ndizo, koma nkatenga ndalama zija kumazisunga nyumba mwake, kuzibisa, masukulu osamanga, zipatala osazipanga. Kenako azotsatira zake anthu aja munthu uja anadziwika kuti uyu akubisa ndalama, akuti anamanga kumponya kujeki. Ifenso ngakhalira panga zinthu pano mobisikabisika, Mulungu amazidziwa ndipo nthawi ikubwera zimene tikuzipangazo azazifuna poyera. Koma tikwena tikhale anthu achilungamo, kuonesa chilungamo. Mkulu wa ku Ghana sanaonese chilungamo, ameni. Turn with me to 1 John chapter 4, verse 8. 1 John chapter 4, verse 8. 1 Yohani 4 kumapeto, 1 Yohani 4 verse 8 kumvumbulutso. 4, Verse 8. Iye wosakonda sazindikira Mulungu, chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Amen. So God is love. God is love. So if you're following God, you have to be a person of love. Mulungu ndi chikondi, ndiye ngati ife tikumusatira Mulungu ameneyi, ifeyo tikuyenera kuti tizionesanso chikondi chifukwa Mulungu ndi chikondi. Amen. You have to love your mama and papa, your mom and dad. You have to love them. Mukuyenera kuti mayi wanu, bambo anu muziakonda amenewo chifukwa chimenecho ndi chikondicho. You have to love the people in the church. Nkhosa za mpingo zija kumene kuzikonda, ifeso nkhosa zopanda kafeso kumakondana. Ameni. You have to love the needy in your community, the outcast, those who nobody cares about. You have to love them. Tikuyeneranso tiziakonda anthu amene mukuona kuti awa ndi ovutikisesa kwambiri, moti lero chakudya alibe, amene kumakonda kumapasa kwa chakudya chimenecho ndi chikondicho. Yes. Turn to Psalm 145, verse 9. Masalimo 40 145 verse 9. 145, verse 9, please. Thank you. Verse 9. Verse 9. Yehova achitira chokoma onse, ndi nsoni zokoma zake zigwira ntchito zake zonse. So the Lord is good. He's good all the time. Now, Job, he went through hard time. He had big house, he had wife, children, and then the devil came and took it all away, and he suffered. But yet God at the end was with him and blessed him. We go through hard times, but we have a good God. So we should never abandon God. We should never leave God when we go through the hard times, because he's a good God. And even the hard times can be a blessing to us. So always remember, God is good, even when we go through hard times. Mulungu ndi Mulungu wabwino nthawi zonse. Tinaona apa kukhudzana ndi Yobu. Yobu adavutika, adali nazo zinthu zidatha, kenako kumapeto kwakenso Mulunguyo adamubwezeretsa, adamudalitsa. Ife ngati tikuyenda mu nyengo zowawa, zopweteka, tisaone ngati tili tokha. Mulungu ali nafe. Mulungu ndi wabwino, achita china chake chabwino kuti ife tikondwera, atidalitsa chifukwa Mulunguyo ndi wabwino. Ameni. So turn with me to Daniel chapter 2, verse 20. Daniel 2 verse 20. Verse 20. Danieli anayankha nati, "Lilemekezedwe dzina la Mulungu ku nthawi za nthawi, pakuti nzeru ndi mphamvu zili zake." Amen. So God has all wisdom. So God has a plan for every one of your lives, a wise plan for all of you. He has a plan. Mulungu ndi Mulungu wa nzeru. Iyeyo ali nawo madongosolo komanso mapulani apa ife. Madongosolowo kapena mapulaniwo ndi anzeru zabwino kwambiri pamoyo yathu. So if you're getting married and you want to marry someone and you want to marry them, you ask God and say, "Is this your plan to marry this person?" He knows the best for you. Tikafuna kuti tikwatire kana wandabale, tikafuna kuti munthu akafuna kuti akwatire amayamba kuyang'ana kaye, ndikwatire kuti msomali wabwino, kenako apemphe Mulungu, "Ambuye, ndimafuna kuti ndikwatire, ndionesereni mkazi amene ndingathe kukwatira kapena mwamuna amene ndikukwatira naye mwanzeru." Ameni. When you're making decisions for your family or in ministry or business, seek God's advice, read His word, and ask Him to lead you, because He is wise and He has a plan for you. Muja tikupanga mapulani athu ambanja chaka chino amene chitoyo chitapezeramo kani mapira amene tapangira kani thondi imene tapangiramo mapulaniwo tikawakonza kuza mamuna ndi mkazi, koma choyambirira kaye tigwade pansi, tipemphere, timfunse Mulungu, "Ambuye, tithandizeni nzeru zokwanisa kuyendesa ndalamazi, zinthuzi ndingapangira zokwanji," chifukwa iye ndi Mulungu wa nzeru. Ameni. And then Isaiah 55, verse 8 and 9, our last scripture. Isaiah 55, verse 8 and 9. Yesaya 55 verse yake ya 8 ndi 9, verse yomaliza, 55 verse 8 and 9. Verse 8: Pakuti maganizo anga sali maganizo anu, ngakhale njira zanu sizili njira zanga, ati Yehova. 9 verse: Pakuti monga kumwamba kuli kutali ndi dziko lapansi, momwemo njira zanga zili zazitali kupambana njira zanu, ndi maganizo anga kupambana maganizo anu. Amen. So God is above our thoughts. He is so great. So we've learned today that we know there is a God, because if you say there is no God, you become a fool. We have looked at God is a spirit. He speaks. He knows and sees everything, hears everything, chooses his way. He is holy, righteous, loving, good, wise. This is our God. Lero taphunzira kuti Mulunguyu alipo kapena ayi. Taona kuti anthu amene anganene kuti Mulungu kulibe, anthu taona kuti ndi zitsiru, chifukwa Mulunguyo ndiye alipo. Kenako akuonesanso kuti kodi Mulungu ni ndani? Mulungu tampeza kuti Mulungu ni mzimu, amene umpembedza akampembedza mu mzimu ndi choonadi. Komanso Mulungu amene amatha kuyankhula nafe, amachita nafe. Taonanso pano kuti Mulunguyu ndi Mulungu wa chiyero, ndi Mulungu wangwiro wa chilungamo, ndi Mulungu wa nzeru, ndi Mulungu wa chikondi, ndi Mulungu wabwino ngamene amazilapa. Komanso iye amapereka chiyembekezo. Ngati nzeru tilibe, timapempha kwa iye, chifukwa malingaliro athu, malingaliro ake ndiosiyana. So zimene zilero in your language, what is the blood of Jesus in your language? The blood of Jesus in your language. Mwazi wa Yesu. Maze wayetu. Mwazi Mazi wa Yesu. Wayesu. Ya. Maze wayesu. Mwazi wa Yesu. Maze wayesu. Mwazi. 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 Mwazi Mazi. wa Yesu. Maze wayesu. Mwazi wa Yesu, yes. Mwaze wayesu. Mwaze wayesu. Yeah? Is that right? Maze wayesu. Mwazi wa Yesu. Maze wayesu. Yes. Maze wayesu. So when the fetish, if a fetish priest comes to you and says, "I'll curse all of you," our God is a great God, and we stand on Maze wayesu. Wina akabwera kuzalalikira kuti ine ndimalalikira izizi, koma kwena kuti akulalikireni mwazi wa Yesu. Maze wayesu. We do not have to fear. Our God is a great God, and we stand on the blood of Jesus. Maze wayesu. Tikamatumikira Mulungu, tizitumikira mwa mphamvu, kumudziwitsa kuti Yesu ndende ndi patali, mwazi wa Yesu ndi wamphamvu. We have power. We have power with Almighty God because we're covered in Maze Wayesu. And so we cannot fear nothing. Ife tikuyenera kukhala mphamvu chifukwa cha mwazi wa Yesu. Palibe china chilichonse chimene chimene tingativute. Our God is a great God, almighty, powerful, and we can know him through Maze Wayesu. Mulungu wathu ndi Mulungu wamphamvu, ndi Mulungu wamkulu, chifukwa ife tikudziwa kuti mwazi wa Yesu muli mphamvu. When you go out today, Say to the kids, Mase Wayeso! Mase Wayeso! Inu ngati titoka pano tikukalalikira, tizilalike kuti mwazi wa Yesu, mwazi wa Yesu. Amen. Amen. So, Pastor, if you could ask them what they've learned, and if they could share what they've learned just for a minute. We only have a few minutes left before the next class. So, if you could just ask them, would anybody like to share what they've learned today or what God has spoke to them about today? Okay, I'll call you. Okay. Hi, Pastor. God bless you, brother. God bless you. Oh, so if we could be quick because the other pastor's phoning me. Okay, yeah. Okay. Okay, we can take one. Just one, yeah. Just one, yeah. Ababa antena kumuyimbira ndi akuti basi angoyankha munthu mmodzi yekha. Lero unaphunzira kunena kuti pachikhristu ina yonse zikhala pachiyero. Amen. Amen. Nenani. Lero unaphunzira kuti pakumulira ina yonse tikhale pachiyero. We learned that when we are preaching or we are in some service, we need to be holiness, for our God is holy. Amen. Amen. Pageni athu tiyene wakhala pachiyero kupanga geni. If we are running business, we need to be holy, not cheating people. Amen. Amen. Okay. That's okay. So, Pastor, if you could close in prayer, because I've got to go to the other group. So, You could close in prayer. Okay. All right. Ababa kuje ababa ku wena kawayimbiraso kuti anthu enawo aphunzitsanso wenako ndi ababa tingopemphera tipemphere. Let's pray. Atate, zikomo chifukwa Mulungu wabwino kwambiri amene mwakhala nafe munthawi imeneyi. Takuonani Mulungu kukhala pakati pathu kutiyendera. Mwatiphunzitsa zambiri zimene amwera aphunzira kuti inu Mulungu mulipo, ife sitikuyenera kuti tikani kutika kunyozeni. Tadziwa kuti ndi Mulungu wabwino, Mulungu wamphamvu zonse, kuti mlemero wonse, komanso ndi Mulungu wamkulu. Ndinu mzimu umene ambuyeso mulambi kukulambirani akuyenda kukulambirani mu mzimu ndi choonadi. Komanso tadziwa kuti inu ndi Mulungu wachiyero, ifenso tikhala achiyero, koma pete kukulalikira uthenga wathu wabwino tikuyenda kuti tikalalikire kwambiri zokhudzana ndi mwazi wa Yesu Khristu pena paliponse nafe tingayende. Mu dzina la Yesu kupemphera, amen. Amen. God bless you all. Love you all from my heart. God bless you. Bye, Pastor. Amen. Bye bye. Thank you. Bye bye, guys. Take care now. Bye bye. Bye bye. Bye.